Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam óilde Kúci, añí eggúa Ruáingga maiyafua, añí Kanadar mazé táki. Tar forisogan cúruttu di de, kiyólla hoilé bout Ruáingga maincé nosinó de táit fare, dec bidecót zaga bozagar mazé asó. Toi ehón añí recently zibá eggúa ICJ mission soler, court hearing soler, héçe añí añár Ruáingga bái boin aró zará asé, ítarar fúañti sát diyóre ekku fúañti ham gorír. Toi onorá bout zone mani añáre yar age no sinó, no dekó de endilla óit fare, yíanolla ki namman hoiyí de. Toi ICJ mission ibár mazé añára ki goijjí hoilé, Ruáingga bái boin zará Bangladecór kemottu aiccé, ar zará añára Kanadattú hozzon aiccé, yar baade aró zedún mani keisor babute Ruáingga ókkolottu eçe mata foijjé, ekka ekka za foijjé, toi añí añár behétor kucíc goijjí de fúañti zaiyóre sát dibolla, tará zuban nínoré cúndor gorí sóiyi gorí buzái dibolla zeddúr gorá foijjé yían goijjí, alhamdulillah. Añáttuno becá beci kúci lager de, Allaye añáre ekkán mouka diyé, añár koumor zuban nínoré duniyair muúntu tulí dóribolla, ekkán ham goríbolla mouka diyé. Yíanolla añáttu beci kúci lager. Ar murubbi ókkolor duaye, maa bafor duaye, Allar rahámot asé de yíanolla, mani Allar rahámot accíl bóli, yían Allaye gorá báiye dua. Toi aijja óilde last din Gambiyar torfóttu second round hearing or mazé, toi ítarattún añárar Ruáinggar babute zedún hoibar accíl, sobut ókkol dibar accíl, aijja last furai giyé goi. Toi ehón óilde ar last asé de dui din, 28, 29 tarík. Toi e dui dinor mazé óilde Bormaye dibo dua juab, añára ziín ítarare sobut ókkol kuthor muúntu diyóre dahái di, ínolla zodi honó juab táile ítara dibo, toi baade 29 tarík furai zaiboi last. Toi tuáñra dua goríba de hondilla hoilé Ruáinggar keis yían zettót Allaye eddúr ainné ICJ foijjonto, World Court, duniyair bodda kuthot, honó ekkán gom niyoli aibó de yían añára acá gorír. Toi hás gorí zará eçe dur duróttu Bangladecóttun aró oinno decóttu aiccé, gura fuain félai, zamai eri, maa boin eri, toi añí ítarare beci cúkuriya zanair, añár bái boin ókkol Ruáingga koum. Ín ezzonolla aiccé de noó, fura koumolla matibolla aiccé dua yíanolla. Onorá yó dua goríban, sát diban, zará Bangladecór kemot asó, añárálla Allar hañsé hoiyóre dua gorí faribá de asé dua. Toi onorá zará Bangladecót asón, ítarare yó hoóidde, onorá añárar dilor mazé asón, yadgiri onorár gín añára hámica gorí, onorár hotáre duniyair maincór muúntu añára tulí dóribolla kucíc gorír zeddúr farir. Toi bála tákiban beggúne, ar incáallah lastottu furailé óde update ókkol diyóre aiccúm onoráre, yar baade ki óibo de ín loiyóre. Assalamu alaikum.